programa FFTL iha 2020 ho 2021. Padraun loos kona-ba gastus orsamentus. Loos de'it FIFA nian, AFC mós hanesan. Portantu ita tuir ne'e, ita hakarak tuir regras ida-ne'e. Graças a Deus, iha tinan 2018 ita konsege responde buat lubuk ida tiha ona ne'ebé FIFA hakarak husu mai ita. Ita halo. Ho ema ne'ebé limitadus, ho rekursus ne'ebé natoon, ita komesa set up sistema sira-ne'e hotu. Sistema fasil liu mak ida-ne'e. Ita agora ne'e, sistema kona-ba utilizasaun orsamentus. Ita agora ita-nia pembukuan sira online hotu, FIFA mós bele akompaña. Pembukuan de orsamentus gastus. Ita iha sistema ida tan, bolu naran sistema lisensiamentus klubes, ne'ebé agora halo, iha klubes ida de'it mak kontinua nafatin. Iha klubes rua mak iha posibilidade, mas ikus mai ida de'it mak hetan kritéria loos, restu kuaze ke laiha hotu kedas. Problemas kona-ba rekursus de arbitrajen ou treinadór. Ita iha 2020, ita konsege hasai be sertifikadu be treinadór, treinadór sira ne'ebé sertifikadu C ne'e, ne'e kuaze ke 300 lebih ona sertifikadu. Sira ne'ebé lisensa B ne'e, foin mak B1 ne'e de'it ne'e, foin mak na'in neen. Iha 2020 foin mak na'in neen. Agora signifika ita tenke kontinua nafatin atu investe iha formasaun ba treinadores. Arbitrajen mós hanesan. Arbitrajen ne'e ita iha formasaun ne'e oin rua. Formasaun ida lokál, lokál ne'e katak lisensa nasionais, nasionál nian. Depois mak foin ba lisensa ida ba nivel sai tuan. Prestasaun ou nivel ne'ebé arbitrajen sira sai ne'e depende ba arbitrajen sira-nia prestasaun de servisu. Sira hetan tiha lisensa nasionál, mas sira nunka ba hua kegiatan árbitru sira, nunka partisipa iha sai árbitru, ne'e quer dizer que sira avansa de'it. Ida-ne'e mak agora ita halo tiha, saida, dadus, baze de dadus ba sira-ne'e hotu. Depois ita monitor be kada asosiasaun arbitrajen sira-ne'e monitor. Ó pernah sai kursu, misalnya, tinan ida tinan ó vakum, quer dizer, ó la sai árbitru. Ida-ne'e mak hanesan. Ne'ebé depois agora tanba halo depois agora tinan ida-ne'e mak foin halo buat ida bolu refreshing. Refreshing ne'e. Wasit sira ne'ebé mak hetan sertifikasaun ne'e, ita bolu sira ne'ebé refreshing ne'e. Refreshing ne'e buat rua. Ida atu update kona-ba aturan, peraturan foun iha bola nian. Ne'e mak ita la, mak ita komesa fó apoiu ona ba asosiasoens. Uluk asosiasoens nunka pernah hetan buat ida husi federasaun. Agora, ita iha apoiu ba federasaun. Apoiu ba federasaun ne'e faz parte de programa sira profisionaliza organizasoens ne'e. Menata be regras, mekanizmu organizasoens bola atu servisu. Entaun, ne'ebé ita fó apoiu ba asosiasoens sira orsamentus mensál, fulan-fulan sira hetan subsídius. Subsídius ne'e ba buat rua de'it, ida ba hadi'a sira-nia organizasaun ne'e, organizasaun lokál ne'e, bele iha kondisoens, ida fó atensaun ba grassroots. Asosiasoens sira iha pembinaan ba labarik, pembinaan ba jogus labarik sira-nian ne'e. Orsamentu sira treinadór ida ne'ebé iha lisensa C, depois nia fó formasaun fali ba labarik ki'ikoan sira. Ida-ne'e seidauk abrange hotu, iha munisípiu ida rua de'it, obrigasaun federasoens ne'e atu dudu asosiasoens sira, komu agora ita foin profisionaliza organizasoens ne'e, ita akompaña nafatin. Ho apoiu ne'ebé sekretariadu ne'e, sekretáriu jerál ne'e, foin sira akompaña nafatin, para sira hadi'a ne'e. Ba atividades bola nian rasik, ita fó atensaun liu ba kompetisaun. Kompetisaun ne'ebé iha 2020 ne'e ita fokus atensaun kompetisaun Liga Feto. Konklui. Depois ita fó atensaun ba kompetisaun sub-juvenil, sub-17, 16, 17. Ida-ne'e de'it. Tanbasá ita mak sub-juvenil de'it? Tanba ita iha tiha ona badan liga ida ne'ebé governu mak kria, bolu naran liga futeból. Liga futeból kuaze tinan ida la iha atividades, liga la iha, tanba hotu-hotu depende orsamentus do governu. Entaun, ho situasaun ida ke vakum ne'e. Depois, Timor-Leste mós presiza nia reprezentasaun iha kompetisaun klubes Ázia nian. Entaun, ita introdús Kopa FFTL. Ne'ebé la persentajen 100% hanesan liga, mas envolve primeira divizaun, segunda divizaun, iha grupus ida de'it. Grupus kompetisaun ba fulan tolu tomak. Ida-ne'e mak rezultadu di'ak, i Kopa ne'e mak rezultadu lalehan agora bele partisipa iha be, iha Asia Club Championship. Portantu, ida-ne'e mak ita halo, sub-17 ne'e, ita introdús komesa kedas husi munisípiu. Balu hotu ona, balu seidauk, balu seidauk halo hotu, tanba kestaun de COVID. Sira ne'ebé hotu tiha ona sub-17 ne'e, hotu tiha ona sub-17. Iha tinan 2021 ne'e kompetisaun nasionál. Ne'e sei mai kompete fali entre asosiasoens munisípiu sira-ne'e, iha Dili ba sub-juvenil. Intensaun sub-juvenil ne'e buat rua. Ida, fó oportunidades ba treinadór sira ne'ebé halo formasaun tiha ona, depois fó treinamentus ba labarik sira iha munisípiu ne'e. Hodi haree mai sira-nia kualidade, sira serve duni ba treinadór ka lae. Segundu, fó oportunidades ba klubes, klubes sira ne'ebé sei eziste karik klubes, haree labarik ruma joga di'ak karik bele bolu ba sira-nia klubes. Objetivu terseiru, atu eskolla jogadór sira ne'ebé di'ak para defende ita-nia selesaun nasionál iha ASEAN Championship ba umur 17 nian ne'e, ne'ebé se la sala sei akontese tinan ida-ne'e, se la COVID remata karik sei akontese tinan ida-ne'e, i sira bele reprezenta ita-nia selesaun sub-17 iha ne'ebá. Tanba sub-17 ne'e, bainhira ita kompete iha selesaun, iha ASEAN Championship sub-17 ne'e ita manán, ita automatikamente ba kualifikasaun AFC, Asia tomak. Espera katak tinan ida-ne'e ita komesa introdús tan ona kompetisaun. Portantu, ida-ne'e mak ita halo iha tinan kotuk liubá. Tinan kotuk liubá ninia planus ne'e korresponde ho kedas 2021. Tenke kontinua. Labele para. Ida-ne'e mak halo tiha, hotu tiha kontinua fali tan. Tanba ne'e mak iha tinan ida-ne'e ne'e, ne'e programa kompetisaun.